Dawqcawq puq ma lawq. Guiqlanq huiq mir-a aqyuif aqnyir-aq, ngaq nae dawqja aqda laer janrdov-awr nae-euq aqkaq deuq teulanr-euq armaf armur naeq lawr janr-euq heugar, yawqghaq navluf caw tae caw tae haw-eu lawr, YouTube paw lawr. Nar khoermirnae iqnan nar guiqlanq huiq mir-a laer aernaeq le ma lawr. Ngar garkawv heukawv janr-eu heu nar, yawqghaq navluf bisiq nya paq-aer, aqdui ha-euq, aqdui aqkaqzaq-euq daefjeq daefkawv, ngaeq-eu tmr-eu kawv, aqdui aqkaq-euq daefzir garkawv khawf muiq arlawq, tiqjeq arcuiv arcuiv-aer lawr, heulof janr davlef-eu laer ma. Heu nar tiqjawr arcuiv cuiv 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 cuiv-aer bidov lar ma arlawq. Heu nar dawqja aqda laer myanrdov taq-awr nae heulof janr le. Nar heu taef-aer dawqja taef-aer maqngeur-eu lawr. Heu nar aqyuif aqnyir jir dawqcar gaq mawf mir-a laer aer-eu gar yawmyaq jawr mae lawr. Dawqcar janrluf ma nymr arlawq. Tiqjawr cuiv cuiv bidov-a ma. Ngar pyaeqdov-eu heu nar, YouTube paw pyaeqdov-eu heu nar, aqyawf tiv aqyawf lawr. Aqyawf tiv aqyawf, วันเสาร์ ngae nan de. Iqnan วันเสาร์ nar nishawr paeq วันเสาร์ ngae nan yawtiv yawf yawqjeq yawf bidov lar laer, heulof janr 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 le. Nar khoermirnae aqyuif aqnyir bi caw tae mawf mir-a. Aqyuif aqnyir caw tae nar, ngaq-anr nae janr gaq-eu gar haw nar, ghawqmya jeq yasiq nya nga lawr. Heulof-euq janr davlef ma de lawr. Aqkaq teulanr armaf armur teu nae ngaq-anr myanr taq-euq nar, dawqja aqda laer myanrnaeq laf laf lawr. Nar khoermirnae ja davlef laer ma lawr. ขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่น้องทางประเทศลาวเนาะ ที่ได้ติดตามผลงานของอาบอลิไฮในทาง YouTube อีบ่โดนสิเฮ็ดเพลงใหม่ๆ ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ปล่อยตาม YouTube ขอให้ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ